Комсомольски районӗнчи Урмаелӗнче йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери Урмай залета фестиваль иртрӗ. Раҫҫейре 20 ытла регион хутшӑннӑ кӑҫалхи уява онлайн мелӗпе йӗркелерӗҫ. Тӗнчери тӗрӗксен йӑла-йӗрке культурин фестивалӗ Урмаелте саккӑрмӗш хут иртрӗ. Ӑна кӑҫал Чӑваш тата Тутар республикисем йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫавӑн пекех Урмай Залидана ӑна пуҫарса янӑ. Чӑваш Енри тутарсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи пулнӑ. Ҫур ҫул каялла пиртен сарӑмсӑр уйрӑлса кайнӑ Ферид Гибадинова асӑнса ирттерчӗҫ. Культура министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Светлана Каликова пуҫтарӑннисене саламланӑ май фестиваль тӗрлӗ халӑхсене туслаштаракан уяв пулса тӑнине, вӑл малашне ҫакӑн евӗр ырӑ проектсем ҫуратма пулӑшасса шаннине палӑртрӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва пӑхмасӑр Урмаелӗнче тери халӑхӗсен хушшинчи Урмай залида фестивальне ирттерме май тупрӑмӑр. Онлайн-фестивале нацисем хушшинчи тутар-мишер культурӑпа истори еткерлӗхне аталантаракан Мирас тата Керван Мирас тӑваттӑ проектсемпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Уява Чӑваш Енри тата ытти регионсенчен килнӗ пине яхӑн артист хутшӑнчӗ. Куракансене Пушкӑртстанпа Тутарстанран, Кабардин-Балкарпа Ҫурҫӗр Осетирен, Якутпа Марьел республикисенчен, Чулхулапа Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен килнӗ тӗрӗк чӗлхиллӗ 20 ытла ушкӑн юрӑҫи-ташӑҫи савӑнтарчӗ. Фестивалӗн яланхи хӑни Комсомольскири Владимир Павлов ертсе пыракан Каҫал халӑх ансамблӗ. Тӗрӗк халӑхӗсене чӗлхе хурӑнташлӑхӗ анчах мар, йӑла-йӗркери пӗрешкеллӗх те тӑванлатни куҫкӗрет. Уйрӑмах пӗр тӗнпе пурӑнакансен культури ҫывӑххи тумра та, тӗрлӗ мешехере те палӑрать. Тепӗр тесен, хӗрне качча панӑ чухне кашни халӑх ҫыннин амӑшӗ пӗр пек пил парать ӗнтӗ. Ҫакӑ куҫарусӑрах пурне те ӑнланмалла. И кызым, кай арада үсеп җиттең, кияүгә китер вакытың да җитте. Инде киткән җиреңдә таш урынына сеңеп, шунда мәңгелеккә яшә, кызым. Бәхетең белән, тулы бәхетең белән уллы кызлар үстереп яшәргә насыйп булсын Ходаем. Кызым, безнең нәселебездә анасы кызына шундый беләзек тапшыра. Сиңа да, Ходаем, үзеңнең кызларыңны үстереп, шушы беләзекне тапшырырга нәсеп булсын иде инде, бәхетле яшәргә булсын иде, Ходаем. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинацире палӑртса чысларӗҫ. Гран-прие Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчи Янтал, Урмаелти Мишар тата Тамчы, Тутарстанри Ятаган, Ҫурҫӗр Осетири Сармат ансамбльсем тивӗҫрӗҫ. Әйдә, дустым, син дә бергә иман нурыда, Күңелеңдә изге нурлар ян яктала. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.